ngilifa emadoda banasebenza ke niyeki indaba yokuba ngilifa emadoda banasebenza ke niyeki indaba yokuba ngilifa bayabulalana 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 emadoda nqandani emadoda nqandani emadoda nqandani emadoda nqandani emadoda nqandani emadoda nqandani bayabulalana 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 phumezantsi akuvokona kumbondi lali yeyi hayi madoda aniyeke le nto nenzayo kaloku madoda kuyasetyenzwa hayi kwindaba wanibulalane madoda indoda mayisebenze tyhoni nabangelifa lo mkhulu wenu hayi hambe kanjalo kaloku madoda le nto nathi singabotata abadala into ebalulekileyo kuba kwenziwe iwili kuba kaloku abantwana funeka babe nesahlulo ngokulinganayo mayiphele into yoba kuthiwa umntu inkulu ayihambi ngolo hlobo loo nto ingakumbi abedolophini iwili ibalulekile kubhalwe phantsi isahlulo ndim lutshoyo mahlale gqema phuma le izantsi abantu babona edutywa